Coronavirus sakit sopen kacepat jog jiapan DC lapen GDBC atum cerok to asai kedeng. Jirikindeng BPHC hinpen coronavirus aputhak cerok to amai kangi. Koila mati pen cuki hola along coronavirus sakit so aputhak cerok to amai kapado. Karom pinigar bengong live Adap Abirta longpen nilisami Juli Bepi nonarjuik tha birtang ton pen. Diphu rongsopi along coronavirus pen kacepa jogjia phan Karbi Anglong Deputy Commissioner kapatir pipon along Greater Diphu Bazar Committee hin pen setami cherap chetudon. There niphai ingkoi anarlo porphai isima lompen Diphu ahi chialong kepater tede japhan kulat kedo abang phu bang phia tumaphan Additional Deputy Commissioner Rajeshan terang thanpon. Laso hot kulat atheng no aketer akithu lapen kaso ortor hai hui thek bonong si kulat ahem phua mithang si pachawardam toy lapen pinapen jong si lapuson aketer thek longlok pute akulat amat si naing happy check ji pusi sodak pen thante kang non malom coronavirus akeso abor nang kilut choka jok India deralong ta kichi ke jangatum sitami dolo lapen ke ong dung ara tum keso ka cholong aphai nang bat bomlo Laso keso pen cepa jok nang ji lasi kulat ke do tum sitami kai ke ta sanitizer mate detol pen sitami iri char sampami pen se ajar hormu sitami pido nang ji Lason se hotel along kitun ke dang atum lapen kiru ke thai ke do donatum sitami kai ke te iri kachar sama bang tengni ne der nang ji lapen iri a hom sitami chethonang ji kai ke ta sanitizer mate detol sitami iri kachar samji aphan bipon bernang ji lapen kang nia din sitami pangthir pon bernang ji Lapen kasu hardung hai hui cham pami pen siki cho harmu pi inang ji. Jong si pangthirpon pami mi pulote a hotel amat si ing hapon chekji pusi Assistant Commissioner Kilun Tiule Jemi ACS lapen Assistant Commissioner Upasan Datta ACS atum sodak pen hotel ahim pu atumaphan thante kang. Bangso sai kedeng hot Food and Safety Officer H Kemprai lapen Greater Diphu Bazar Committee mai phu biren rong pialong ki claim dona bang phu atum sitami Chitong dun si bangso sai ki claim along RDP dun. News Desk Report Karbiang Long Live. Pirthe adang pi kacha thang plup novel coronavirus man kachere mek thek ja phan Jirikindeng Block Primary Health Center along cherok to amai kapado. Somendar adang kangdang plup ka phere me novel coronavirus abor pen kachere mek thek ji aphan Jirikindeng Block Primary Health Center along asha atum pen cherok to amai pado. Bangso cherok to amai along Jirikindeng Primary Health Center Dr. Inghi lapen alangli atoy ani atum chitong dun. Novel coronavirus ang theke kapasi phukeso pneumonia chitheke bangka saksak lapen hambi hai hoi kahinu henlo lasi lahai ang theklong pulote prabjin pen se kachilang kenang sot pusi doctor atum pen than pachini bangso keso adwai abilang bonta ka phere onang ji adimabe sita kachere mek abang kenang sot puta doctor atum than pachini News Desk Report Karbiang Long Live. Kedamtang therepo ni phai inquiry ni Nilip constituency ka parlo koila mati pen chokhi hola hawar along coronavirus aputhak cherok to amai padoponsi akichoi pen angho kachidip ape kiron China Adap penangkang dang coronavirus abornon ki pertha dang pialong amatsi ingdang problo India deralong sitami laso ke so abornang ke le ajok non amat ke bang phia tuma pran dam tanglo lapen ong dung atuma phan labang so ke so unlo Labang so ke so pen koson se kachepa jok nang jima mate cherok tok pen kido nang jima aputhak ok pran kelang asai kamatum jasamet bharat a sarkar atum sai deng pon bomlo Lason se Assam along realong ta ok pran kelang asai kam lapen district administration atum ta kapre asai deng pon bomlo Halapur rada sai ki claim ajaha ka song atum ta rong rup ardo lutam si coronavirus ake so aputhak koson se kacheri nang jima aputhak ke than ke mom pado bomlo Lason se therepo ni phai inquiry ni koila mati pen choki hola ahwar along KSA patir pipon se coronavirus ake so puthak cherok to kamai padopon Laso ho doctor atum pen coronavirus ake so koson se kangdang ma lapen ki song the koson ma puthak klardak pen rat atuma phan thanmum MSc Barem Samson Tiso KSA therapy amai pen Barnabas Killing lapen ongdung KSA aro arem klembang phubang phiatum chitong don
News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pinia Adap Abirta ke lapan si kang tonik lo domi thak mi kardom.